I'm actually doing the conclusion. Doing the conclusion of the whole series. Hope it has been quite insightful. And today it will be quite short on my end, but I've already talked to some of the entrepreneurs where they will be sharing their experiences after I finish today. All right. Yes, sir. So today, like I've said, I will conclude it, and I'm like I've said, I'll be talking about businesses for this one, and we will see the advantages that businesses have over job. And yes, sir. Like we saw last time, the tax rates for businesses are generally lower than for individuals. Mama, graduate. Pai nous voit des fois to tax lo ban business et normalement plus bas qui pour ban individu. And after this one, I will be showing you I will be comparing some of, you will see for, the rates for other countries as well. And also talking about the rates for Seychelles. Et pour montrer, nous pouvons voir différents taux dans différents pays à travers le monde et aussi pour Seychelles. You will see the comparison, okay? Et nous pouvons voir, nous capables comparer ensemble. Yes, so in addition to personal income tax, because as individuals, every one of us will pay income tax when we work, okay? Nous payons un taxe personnel, l'état nous travaille. But in addition to that, we pay also, depending on your location, the countries that you are, there's also import duties that you pay when you import something. Addition avec taxe qui nous payons, dans les autres quelque chose qui nous paye, par exemple, si nous importons quelque chose. Yes, we have vehicle registration tax. If you're going to buy a new vehicle, you have to pay the tax. Non, taxe au transport. Remember, you also pay VAT for buying the transport, okay? But this is in excess as well. You have to pay registration tax, road tax as well. Oui, taxe nous payons concernant le transport, les noisés, VAT aussi. And also you pay inheritance tax. If, for example, you inherit some assets. Il y en a un taxe, l'héritage qui ou payé en cas où hérite aucun asset. Capital gains tax, for example, if you sell any assets and you get a profit, then there's capital gains tax on it. Il y en a un taxe aussi qu'on paye, là où vend quelque chose et le profit qu'on gagne, il y en a un taxe qu'on paye là. There's sales tax. Il y en a un taxe là où vend. Property tax, if you have a property and you sell. Il y en a un taxe là propriété. Stamp duty, like in Seychelles. Yeah. Social security tax. Il y en a sécurité sociale. Mandatory, every month you have to pay. Qui est mandatoire, qui nous paye tous les mois. And pension as well. Pension aussi tout. Pension. All these are taxes that individually we have to pay. Tout ça là est bonne taxe qui individuellement nous paye, hein. And I was amazed, church, when I was actually studying this. I went, we are paying all these taxes as individuals. There's so many taxes that we pay. Et parce qu'il n'a pas ébloui, les mois, ça quantité de taxes qui nous payent tous les mois. And comparing to businesses, there's only corporation tax. Et les nous regardons business, nous payons un taxe pour coopération. Yes, and you know, while I was working at my workplace before, as a corporate officer. Quand passé que travaille avant comme un corporate officer. And there I had to do due diligence. We work with high net worth individuals. People have a lot of money. Tu travailles avec des gens qui ont l'argent et tu peux faire recherche sur des gens. I know now, Cynthia is still doing that. She's a compliance officer there. She knows she has to do all the checks and to ask the source of the funds, the source of the wealth of individuals. Et ça, quand nous demandons beaucoup de questions concernant l'individu, quand ils gagnent sur l'argent, quand ils gagnent sur la richesse, et tout les autres quelque chose qui viennent avec. Making sure they had legit money before we onboard them as clients. Quand nous faisons ici, qui autres business,
autres l'argent illégal avant qu'ils nous attachés avec eux. Yes, but you know, I was just doing that for more than 6 years. Et parce que tu peux faire ça l'ouvrage pour plus de And it's 6 ans. only now that it really dawned on me Et c'est pour exemple là qui peut gagner une compréhension. that most of them, when they answer this question, these two questions about their source of funds or their source of wealth, Et c'est beaucoup d'autres qui les demandent sa question côté autres sources, autres la richesse, les mêmes autres l'argent, ils sortent. mostly 95% of them it was through business. Et au moins 95% autres qui répondent qu'ils ont un business. They have accumulated wealth because of businesses that they had. Ils ont gagné la richesse à cause d'un business qu'ils ont en. But for me, I was busy hustling and bustling. For me, it was just work as usual. It don't really ring a bell for me at that time. Et pasteur peut faire sortir pendant le temps pour lui, il participe gagner une idée, il participe gagner compréhension de ça, mais c'est And- la présence qui peut comprendre. Yes, it was right in front of me. I was doing it every day. Et tu peux faire ça tous les jours, mais c'est moi qui participe gagner comprendre. But it reminded me of Matthew 7:7. Fait nous imaginer dans Matthieu chapitre 7 verset 7. There are some things that you in your life that you cannot see until you actually ready to look for them. Côté dit qu'il y a quelque chose dans la vie qui ou pas vraiment voir jusqu'à l'air ou commence c'est cela là. Yes, the Bible said, if you seek, you shall find. La Bible fait comprendre si nous cherchons, nous pouvons voir. Yeah, I was not seeking. That's why I did not find them. Even though I was doing it for 6 years. Même si tu peux travailler à l'ouvrage pour 6 ans, vu qu'il participe chercher, même si tu devant lui, pas tu peux voir du tout. Yes, you will not see church. You will only see it when you ask, when you are searching. And the Bible, man, I love the Bible. It's really the truth. La Bible nous voit sa puissance dans la vérité, qui est vraiment clair. Amen. So now we will just compare, all right? The highest personal income tax in 2023 were as follows for these countries. The 5 highest, okay? So là, nous pouvons voir un pays qui a un personal income tax qui est plus haut pour 2023. Ivory Coast is the highest, 60%. Côte d'Ivoire est plus haut avec 60%. But the corporation tax is only 25%. Mais taxe corporation est 25%. For Finland, 56.95%. Finlande est dans la deuxième position avec 56%. Only 20% for corporation tax. Et son taxe corporation est 20%. For Denmark, 56%. Danemark est 56%. But personal is 22%. Et personnel est 22%. For Belgium, 53.7%. Belgium est 53.7%. Corporation, only 25%. Et corporation est 25%. Sweden, 52.5%. Et la Suède est 52.5%. Corporation, only 20.6%. Et corporation est 20.6%. All these more than 200% more than personal income tax. Et tout ça là est plus que personal income tax. And the highest corporation tax in 2023 were for these 5 highest countries. Taxe corporation plus haut dans 5 pays suivants. It was for Comoros, 50%. So il y en a Comores, nous il sait. It was only them that the personal income tax was lower. It's 30%. Et pour lui son taxe personnelle est 30%. Yes, and for corporation for Puerto Rico, 37.5%. Puerto Rico est 37.5%. Also lower, 25% than the corporation tax. Lui aussi 25% son income personnel. And for Suriname, 36%. Et pour Suriname, il est 36%. And personal, still it's above 38%. Et pour son taxe personnelle, il est 38%. And for Colombia, it's 35%, and the personal is still higher, Colombia 39%. aussi 35%, mais son personal income tax est 39%. For Sudan, the corporation, 35%. Et Soudan, 35%.
and the personal income, it's only them that it's 200% higher than the personal income tax. Existe ceux qui sont corporation et plus qui sont personnel. Yeah, but for the majority of countries, the corporation tax is much higher than the income tax. Pour majorité des pays, ils ont taxe corporation et plus qui sont personnel. And even for Seychelles. Et même ici, Seychelles, we have a progressive income tax system. Seychelles, nous avons un taxe, un income tax progressive. Yes, it depending on the level of income that you earn. Qui dépend de la quantité que vous recevez. The highest being 33%. Plus haut qui 33%. For personal income, and for corporation, the highest is 25%. Et pour coopération, il 25%. So it's 132% the margin difference. So différence is 132%. So even for Seychelles, you are generally, if you are having profit as a business, you are more better off than individuals. So même pour Seychelles, si vous avez un business, vous pouvez plus bien passer qui si vous pouvez travailler. Yeah. So wealth creation. The businesses are the vehicle for wealth creation. So nous pouvons qui un bon business, il un véhicule qui crée la richesse. It will be very difficult for you to create wealth through your job. So il pour un peu vraiment difficile pour créer la richesse si ça travers ou travail tout seul. Just as you have seen with all these taxes, individually you are incurring on a daily basis. J'espère nous voir sa quantité de taxes qui nous payons tous les jours. Maybe you are so used to it, you don't realize it. Quelquefois nous sommes habitués avec qui nous pas réaliser. But everything that you consume, it's being deducted as a tax as well. Mais tout quelque chose qui nous consomme, il peut gagner, il y a une taxe qui peut gagner retirer là. Aside from your personal income tax. So if you will add all these taxes that you pay as an individual, wow, it is more than 80%. So si nous ajoutons une taxe qui nous payons ensemble comme un individu, il plus à peu près 80%. So you can really do the math yourself. How can you really create wealth when you have taxes more than 80% you are being incurred every month? So nous avons fait un calcul qui est nous capable créer la richesse à travers nos salaires tout seul si nous payons continuellement payer taxes. This is where you have to seek for another income stream. Et pour ça raison qui nous besoin d'une autre source l'argent. And this is where business comes in. Et ça il en doit créer un business entre. And finally, governments will always be preoccupied finding innovative ways how to collect more taxes from individuals and companies. Et finalement, nous voyons que le gouvernement, pour tout le temps, peut de nouvelles façons pour prendre plus l'argent dans nos poches. And generally, personal income taxes will remain higher than business taxes. Et bonne taxe, income personnel, pour tout le temps, c'est plus haut qui taxe business. So, the way to wealth creation is through businesses and not employment. Alors, la façon pour nous créer la richesse, il y a à travers business, mais pas à travers nous travail. This should be our prayer. Then, if you are serious about it. Ça, si nous vraiment sérieux, alors ça, il mérite de nous la prière. If you are tired like me about you hate poverty. Si nous fatigués par pasteur, côté il y a la pauvreté. Yes, with everything, every fiber in my being now. So we need to really seek more information, read books, pray about it. Everything you got to do, but do not stay where you are. Add another income stream, church. All right? Alors, si nous vraiment sérieux, nous avons un désir, nous avons une idée pour nous ou d'une autre façon pour nous gagner salaire, pour nous gagner income, nous sommes capables sérieusement considérer business. S'il faut de nous lire là, faire un nouveau course, prix là, face là. Oui. Amen. Oui. Amen. Yes. So everything you got to do, please do it. Because God is the one that gives us power.
to get well. À cause c'est bon Dieu qui donne nous la puissance pour nous créer la richesse. He's giving us the knowledge about it. Il peut donner nous connaissance là. So he will give us the courage as well to do it. Alors si pour donner nous courage aussi pour nous faire. And the strategy. Et stratégie pour nous faire. Do you believe it? Est-ce que nous croyons? Amen. So, June next year, I pray that I will hear some good news from some of you. So nous pouvons donner non, pas non. So faut espérer pour ça, on va gagner un témoignage. At least you're studying, and so we are holding each other accountable, including me. Okay, if you don't hear anything from me next year, say, Pastor, you thought about this. What are you doing? So, Yeah. nous tenir camarades accountable. Yes. Et que nous encourage camarades aussi pour guetter si nous pouvons bouger de salani qui nous gagne enseigner pendant dernier des mois. Amen. I've taken time for us to be able to learn about it because money matters. Les temps pour nous venir avec sa l'étude à cause nous l'argent est vraiment important. Yeah, this information maybe you will have to attend a seminar, workshop, or somebody else. But as a church, I found it really, really important for us to be able to get the right information. Amen. Ça qui nous apprend pendant la dernière semaine, tu besoin de payer un séminaire, mais ben l'argent, juste pour qu'on comprenne qui peut arriver dans le monde finance. Yes, sir. Et comment l'église, pasteur, il nous aller important. Pour les causes là et aussi à cause il y a quelque chose qui gagne cause là de la Bible aussi. Yes, as you all know, I was actually studying while preparing for this. I really dedicated a lot of hours. So it was parallel during that time where it was quite hectic. I was still preparing that for you guys. Yeah. So my prayer is that you don't leave it to put it to waste. Yeah. You really apply. That will be the greatest joy for me. Yeah.